where the girls are in the evening. So weh yuh a go? Where the girls are. We're going where the girls are. Seh yuh love woman. I mean, mi love woman. No man mi come from. Yuh look nice though. Weh yuh a go? We are going where the girls are. Yeah, where the girls are. Betty a party tonight. Yuh know Betty over so. Her birthday today, her birthday party can't pass through. So Jerry, how yuh so clean? How yuh so clean? What yuh mean mi so clean? But yuh mad woman, if yuh have a birthday party, yuh must clean. So why yuh, oh. Yeah, man. Mi woulda scratch mi a pussy, mi want. If mi go rape her, no, eh, I bust off her baggy. Yuh look clean though. Yeah, man. Mi nuh like when yuh so clean, yuh know. No, man, mi working clothes dem different. Dem mi never clean. No, mi a go out, yuh know. Mi know mi love about it, mi love how yuh teeth dem white and pretty. And yuh have beautiful smile. Yeah, yuh have beautiful smile too, yuh know. Bi a kiss. Bi a kiss her, people. Now bite her in her neck. A vampire kiss yuh get, yuh know. A bride of Dracula this. She's the bride. Bride of Dracula. Come now, have a one drink and yuh come back. Mi nuh drink. We a do more something. Mi nuh drink. More something deh deh fi yuh drink. Jerry, mi nuh like how yuh just a feel up yuhself, so. Yeah, man, mi mosquito bite mi. The gully wash weh, yuh know. Yeah, yuh see the gully wash weh. Yuh look nice though. Mi nuh want no woman have yuh today, yuh know. No, Betty, mi a go. But mi have no, yeah, I want tell yuh seh yuh a the only woman mi have. And if somebody else look yuh, yuh a go tell dem seh yuh nuh have nobody. Dem can't look mi, man. Nobody can't look mi. Weh dem a look mi for? Dem have money fi give, yuh have money fi give mi, so yuh can't have mi. Hey, Bella, rich girl, yuh know, she mind mi. Come now, Bella. Mi nah go over deh. Turn round, mek mi see how yuh look. What? How mi look? El mundo, the world. Usain Bolt. Bolt, Bolt, Bolt. Usain Bolt. Yuh love mi? Oh, El mundo, the world. Yuh love mi? El mundo. What? Yuh love mi? Why yuh mek mi love yuh? Yuh nuh must love yuh. Yuh nuh bad looking. Yuh beautiful. Yuh nuh pretty though, yuh know, but yuh beautiful. Stop seh mi nuh pretty. Yuh know mi pretty. Hey, dem, hey, it's a pretty girl. Dem have Margaret, Miss Universe, Miss World, a dem deh pretty. Yuh ever see dem yet? But mi pretty. Dem nose straight, dem nose nuh straight like fi dem own. Yuh have likkle black inna yuh, but mi, yuh know, not too bad still, no, but yuh too short, yuh can't be Miss Universe. Yuh have likkle taller. But mi pretty. Yuh not pretty, yuh beautiful. But mi beautiful. Yuh beautiful and wait, wait. Yuh not bad looking all dem way deh. So Jerry, mi nuh pretty and nice? Nah. Pretty gyal a Miss Universe. Miss Universe. But mi can't go Miss Universe. Why, if yuh seh too short, yuh want about, yuh about 5 feet 5, yuh about 5 feet 6. And yuh go lose some off a dem leg. And Marga, dem leg slim. And dem deh a the pretty girl, Miss Universe and Miss World. Dem man nuh know dem man, man know pretty gyal, yuh know. Feathers. What? Wah happen to mi? Yeah, man, mi put on mi shoes, yuh know. So when yuh have on shoes, yuh haffi wear felt, yuh know. But walk come with mi. Mi nah come. Hold yuh heart. Mi left the car open. Mi nah come. Oh. Yuh can't just come and not have a drink. Mi nuh drink. A drink, refreshing drink. Bye later. Love you. Yeah, love you too, man. Mwah, mwah. Yeah. Kiss mi back now. Mi amor. Kiss mi back now. Let me kiss back, mi amor, mi hermosa. Mwah, mwah. Yeah, well, one is enough for you. Mwah, mwah. I love you. Yeah, I love you too. Peekaboo. Yeah. I love you too, Bella. Look here. Mwah. Fine. Mi amor. Mwah. Yes, sir. Yeah, man. Yes, sir. You're sexy.